di HP si Cek ni, ya, Teh. Gitu. Itu. Ye, kamu itu di mana, Dek? Tukang, tukang. Batur. Ada kena umpan ke Walungan. Luas, Pak, di tempat ini. Mana, Pak? Pak, luas. Jadi, jangan ngador-ngador ke.